Ҫуллахи кунсене ачасем тӗрлӗрен ирттереҫҫӗ. Пӗрисем ялта асанне-кукамай патӗнче канаҫҫӗ, теприсем лагерьте. Кӑҫал Чӑваш Енре 320 вырӑнта хӗрачасемпе арҫын ачасем хӑйсен вӑхӑтне усӑллӑ, интереслӗ ирттерме, сывлӑха ҫирӗплетме пултараҫҫӗ. Вӗсенчен 306-шӗ шкул ҫумӗнчи лагерь, 14-шӗ хула тулашӗнче. Пӗрремӗш смена хыҫа юлчӗ. Ачасем каннӑ вӑхӑтра кӑлтӑксем пулнӑ-и-ха? Ҫакна влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен тунтикунсерен иртекен ларӑвӗнче хускатрӗҫ. Кӑшӑллӑ вирус алхасма чарӑнмасть-ха. Ҫавӑнпах ӗнтӗ ачасен канӑвне йӗркеленӗ чухне сыхлӑх ыйтӑвне мала кӑларнӑ. Канакансен шучӗ 75 процентпа ҫеҫ танлашать. Вожатӑйсем, воспитательсем малтан ӗҫе пуҫӑниччен усал мур пуррипе ҫуккине тӗрӗслеме тест тутарнӑ. Халӗ те тӗп хула тулашӗнчи лагерьсенче ӗҫлекенсем ковид-19 кашни кунах тӗрӗсленеҫҫӗ. Ҫӗрпӳ районӗнчи Ҫырмапуҫ шкулӗнче лагерь ертӳҫи тата апат пӗҫерекен чирлесен тӳрех карантина хупаҫҫӗ. Росинка кану лагерӗнче вожатӑя та ку чир ҫулӑхнӑ. Сыхлӑх ыйтӑвне ҫирӗп пӑхӑнни, кирлӗ ӗҫсене вӑхӑтлӑ пурнӑҫлани чире сарӑлма паман. Ачасенчен нихӑшӗ те шар курман. Паллах, ашшӗ-амӑшне те ачасем патне кӗртмеҫҫӗ. Пӗрремӗш сменӑра шкул ҫумӗнчи лагерьсенче 17 000 майлӑ ача вӑхӑта усӑллӑ ирттернӗ. Хула тулашӗнчи лагерьсенче вара 3 000 ытларах хӗрпе каччӑ сывлӑхне ҫирӗплетнӗ. Ҫуллахи каникул вӑхӑтӗнче шкулта вӗренекен ачасенчен ҫуррине лагерьсенче кантарма палӑртаҫҫӗ. Ҫак тӗллевпе хыснара 440 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ларура хускатнӑ тепӗр ыйту та ачасемпех ҫыхӑннӑ. Раҫҫейре иртнӗ вӗренӳ ҫулӗнчен пуҫласа пӗрре тӑваттӑмӗш классенче вӗренекенсем тӳлевсӗр апатланаҫҫӗ. Ку ыйтупа Чӑваш Ен ытти регионсенчен лайӑх енпе уйрӑлса тӑрать. Пуҫламӑш класра вӗренекенсене апатлантарма республикӑна хыснаран 600 ытларах миллион тенкӗ кайнӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫавӑн пекех сахал тупӑшлӑ, йышлӑ ҫемьери ачасене те пулӑшмаллине каларӗ. Вӗсем вара 5-11-мӗш классенче 11 000 ытла вӗренеҫҫӗ. Олег Алексеевич ҫакна вӗренӳ ҫулӗнчен пуҫламаллине, ку тӗллевпе республика хыснинче укҫа хывса хӑварассине палӑртрӗ. Ҫемьепе юрату тата шанчӑклӑх кунӗнче республика ертӳҫи ҫемьесене пулӑшмалли ҫинчен хушу алӑ пусма палӑртать. Унта ҫак ыйтӑва сахал тупӑшлӑ тата йышлӑ ҫемьери ачасене ирхи тата кӑнтӑрлахи апат ҫитерессине кӗртессине каларӗ вӑл. Паян ку категорие лекекен ачасем тӳлевсӗр апатланаҫҫӗ-ха, анчах та укҫа-тенке муниципаллӑ хыснаран уйӑраҫҫӗ. Нухрат мӗн чухлӗ пухӑнасси вара кашни районта расна. Пӗр ҫӗрте ачана апатланма кунне 20 тенкӗ, тепринче 35 тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпах ку ыйтӑва республика шайӗнче татса парасшӑн та. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев.